Hi, good morning everyone, and have a very beautiful Sunday to each and every one of you. Aro aji toh bishi khushi din ekta punchai dia nimite Isor ke bishi thanks di ase, aro apni khan sob ke bishi thanks koina janai di ase. Apni khan la through love and support pra moi aji toh 1K subscriber cross hoi jaise, etu nimite apni khan logote bishi thanks de kobole ahi ase, etu nimite kiman jon support kuri na aise, bishi thanks koina janai di ase. Aro notun kunuba subscribe nakuri na sai ase koile, please subscribe kuri na sabi de koina sob manu logote janai di ase. Moi apni khan logote eko dibole toh nai, hoilebi moi try kuribo, moi la best apni khan logote entertain kuri thakibole, bhal content ani thakibole koshish kuri thakibo. To enaka continue love and support di thakibo de koina sob logote janai di ase de. Sob manu logote have a beautiful Sunday.